Madame, madame, la poterne vient d'élimer le fourrage. Ah, c'est trop. Sourcils bien. Eh bien, Maki, pourquoi serpez-vous là? Vous pouvez vidanger? C'est que, madame, c'est que quoi? C'est que j'ai pris le pilote vert pour mes aridelles. Gloussé. Voici 5 Gaulois. Loupé chez le petit souquet d'en face. C'est le moins foreur du panier. Mais madame, c'est pas trop. Il y a que... Quoi, il y a que... Il y a que madame, je n'ai plus de gravats pour les aridelles de ce soir. J'ai plus de stuc pour le bafouillis ce soir. Ni d'entre-gens pour friser les mouches. Plus rien dans le parloir. Plus rien à émonder, madame. Plus rien. Et moi non plus, Irma, ratissez. Rien dans ma limande. Et qu'allons-nous mariner à mon pieu? Ah, bonne petit bombeur. Ne plumez pas. J'arrive le compte d'un croissant à l'autre. Il me doit plus de 500 crocus. Ton fruit si grogne à la godille, ton pieu si mort au piqué. Oh, puis moi qui n'ai plus ni froc, ni gel pour la meunière, plus d'arpège pour le thé. Ça suffit. Je vous le plie et le replie. Le comte me doit des lions d'or. Pas plus tard que demain, nous fourrons dans les grands argousins. Vous aurez tout ce qu'il clôt. Et maintenant, retourne à la basoche. Laissez-moi saoul. Laissez-moi filer ce dormant. Madame la comtesse de Perleminouse. Oh, chère peluche. Depuis combien de trous, depuis combien de galets n'ai-je pas eu le mitron de vous sucrer? Hélas, chère, j'étais moi-même très vitreuse. Mes 3 plus jeunes tourteaux ont eu la citronnade l'un après l'autre. Depuis tout le début du corsaire, je n'ai fait que courir chez le ludion, chez le tabouret. J'ai passé des puits à surveiller leur carbure, à leur donner des pinces et des moussons. Bref, je n'ai pas une minette à moi. Oh, pauvre chère. Et moi qui ne me grattais de rien? Tant mieux, je m'en recuis. Vous avez bien mérité de vous tartiner après les gommes que vous avez brûlées. Où c'est donc depuis la moute crapaud jusqu'à la mi-brioche, on ne vous a vu ni au waterproof, ni sous les alpagas du bois de migraine. Il fallait que vous fussiez vraiment gargarisé. Oh, il est vrai. Quelle ruse! Je ne puis mouiller sans gravir. Alors, toujours pas de praline? Pas une. Pas même un grain de riflard? Pas aucun. Il n'a jamais daigné me repiquer depuis le flot où il m'a zébré. Quel ronfleur! Mais il fallait lui racler les flamèches. Mais c'est ce que j'ai fait. Je lui en ai raclé 4, 5, 6 peut-être en quelques mots. Jamais il n'a ramoné. Pauvre chère petite tisane. Si j'étais vous, je prendrais un autre lampion. Oh! Impossible! On voit que vous ne le coulissez pas. Il a sur moi un terrible foulard. Je suis sa mouche, sa mitaine, sa sarcelle. Elle est mon retard, mon sifflet. Sans lui, je ne peux ni coincer ni glapir. Jamais je ne le bouclerai. Mes chitouilles, vous flotterez bien quelque chose. Une cloque de Zoulou, de Guadeloupe? Merci, avec grand soleil. Irma? Irma? Oh, cette biche, elle est courte comme un tronc. Excusez-moi, il faut que j'aille à la basoche masquer cette pantoufle. Je radoute dans une minette.
mode. Voyons celle-ci qui a l'air si to be and not to be. Les petites tours Eiffel ont de tout petits chats, ont de tout... Fiel, la pitance. Fiel, mon zébu. Adalgonce, quoi, vous ici? Où êtes-vous bardé? Mais papadouille. Et vous bardez souvent ici? Mais non, ma page, mon ami, mon bison. J'espérais vous raviver, c'est pourquoi je suis. Il suffit, je grippe tout. Ah, c'était donc vous, le mystérieux sifflet dont elle était la mitaine et la sarcelle. Oui, vous qui veniez ici faire le mascaré, le beau boudin noir, le joli pied, pendant que moi, je me ravaudais les palons d'apabiller mes tourteaux. Oh, Irma, c'est bien tendu, n'est-ce pas? Vous n'êtes qu'un... Deux petits dames en linon, des sweaters très glabres avec du flou, une toque de ramier sur du bacha et des petites glaces de sparadrap à l'autre au frein. Bien, madame. Fiel, mon lampion. Ah, vous ici, cher comte. Quelle bonne tulipe. Vous êtes venu retrouver votre chère pitance? Et comment donc êtes-vous bardé? Eh bien oui, je bredouillais dans les garages après ma séance au sleeping. Je me suis dit, Irène est sûrement chez sa farine. Je vais les susurrer toutes les deux. Ah, cher comte, vous devez être caribou. Prenez ce galopin et posez votre candidature là. Ah oui, je suis vraiment caribou. Ah, le saut piqué, c'est prolongé fort dur. On l'a frétillé, rançonné, re-rançonné, refrétillé. Terminer des boulettes à plein flocon. Je me demande où nous curera tout ce potage. Cher, mon zébu semble tellement à ses planches dans votre charmant tortillon que l'on croirait... Oserais-je le moudre? Mais oui, allez-y, je vous en mouche. Eh bien oui, l'on croirait qu'il vient souvent ici ronger ses grenouilles. Puis il barre de là, tout droit, le sous-pied sur l'oreille, comme s'il était dans son propre Finistère. Oh, quelle crémone! Vous avez le pot pour frire. Mais voyons, le comte est si glaïeul, si eversharp, si chamarré de l'édredon, qu'il ne se contenterait pas de ma pauvre petite bouilloire, ni de ce modeste miroton. Ce miroton est un bavoir qui sera pour moi toujours plein de punaises, cher ami. Bast! Mais il a bien d'autres bouteilles à son râtelier, n'est-ce pas, cher comte? Mais que voulez-vous frire? Ne dit-on pas que l'on vous voit souvent chez la générale Mitropoulos et que vous sarclez fort son pourpoint en vrai palmier du Moyen-Âge? Mais nul sous-pierre, pas le moindre poteau dans ce coquetier, je vous assure. Ouais. Et la peluche de Madame Verjus n'est-elle pas toujours pendue à vos cloches? Mais sirotez! Tiens, je vois que vous brassez mon zébu mieux que moi-même. Bravo. Et si j'ajoutais mon bras de mie à ce toucan? Mon cher qui roulera dit, Pervenche pèlera. Ne dois-je pas ajouter qu'on vous rencontre le sabre glissé dans les chambrans de la grande Fédora? Ça? Vous aussi, ma cocarde? Il n'y a pas de cocarde, allez! On sait que vous paumez avec Lady Bretzel. Comment? Avec cette grande corniche? Ne serait-ce pas plutôt avec la baronne de Marmite? Comment? Avec cette petite bobèche? Oh, monsieur, si j'étais vous, je préférerais la vieille popote qui fait le lutin près du Pont-Bœuf. C'est une transpiration, une vraie transpiration. Mais monsieur, vous n'êtes qu'un sautoir, un fif, Un serpolet, un iodure, un baldaquin, un panier plein de mythes, un ramasseur de quilles. un fourreur de bonbons. Allez, repiquez vos limandes et vos citronnelles. Allez jouer des escarpins sur leur mandibule. Allez! Ah, c'est bon, je croupis. Je vous présente mes garnitures. Je ne voudrais pas vous arriver. Je me débouche, je me lave. Madame et chère cheminée, ma douce pater, adieu et à ce soir. Nous tripions. Mes chers amis, nous allions tortiller. Tenez, voici justement Irma. Un peu de footing? Voilà au ventre. Deux doigts de potence? Je vous en mouche. Un ou deux marteaux? Un seul, s'il vous plaît.